Bonjour, monsieur Dumas. Bonjour, monsieur. Welcome, coach. Bienvenue. Ça va. Nekki qqaren-as Kabylie News Télévision sur Internet. Akka. Mi semmaɣ-as, ṭunẓaɣ-as, semmaɣ-as tilivizyu-inu. Bac ma teddiḍ deg-s, ad tuɣal inek. Xaṭer sɛeddan-iyi-d di tilivizyu-inu. Tfehmeḍ? Aywa, nnuba n Rebbi, merḥba bikum. Merḥba yes-wen. Ça va, comment ça se passe ? Ça va très bien, alhamdoulilah. Ben, alhamdoulilah. عليكم السلام. Hein ? Ça va, amek i twalam l'équipe-akini? Plutôt, c'est la compétition. Nekki, Kabylie News Télévision. Télévision. Kabylie News Télévision. Télévision-inu. Ma teddiḍ deg-s, ad tuɣal inek. As-iniɣ sɛeddan-iyi-d di tilivizyu-inu. Isem-is? Qqaren-as tilivizyu-inu. Isem-is? Zik qqareɣ-as Kabylie News Télévision. Tura qqareɣ-as tilivizyu-inu. Allah ibarek. Imi ara k-id-sɛeddiɣ i tilivizyu-inu. Ouais. As-iniɣ sɛeddan-iyi-d di tilivizyu-inu. Teqqel inek. Wikini. Belɛeqel, belɛeqel. Slima bjiba. Aywa. Arji da, hayya da, da, da. Aɣ-d-inu ciṭuḥ ɣef l'équipe-akini. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.